on descend au château, on n'a pas la même voix, ni le même pas. Peut-être une question de longueur des couloirs, les rideaux, les meubles, le temps. Tout ce qui finit par faire de l'ordre. Mademoiselle n'a pas d'âge, ni d'enfant, comme les fées. Au printemps, elle nous ouvre sa porte après l'école, se penche sur nos joues, nos cahiers. On s'installe dans le calme des pages, on se retient de rire, de bouger. Le silence est tendre. On change de vie jusqu'à l'heure des vaches. Après, à condition de se manier, on file à la grotte des enfants sauvages, entre le château et le bourg. C'est chez nous aussi, hein. Interdit à ceux de Paris, dangereux et hors de question. Là, on crie comme des gorets dans la charmille, avant de se laisser glisser sur la roche qui nous pèle les fesses. Ils font les fous dans la cour. Je sais pourquoi. On l'a vu la veille sur la carte météo à la télé. La neige en araignée blanche, sur le visage éclaté de la France. Elle allait venir, bientôt. Le ciel le disait. L'agitation qui venait dans nos jambes est celle des bêtes. Ce matin, on se réveille, avec le son d'une nuit nouvelle qui est passée sans nous prévenir. Refaire nos chemins, nous aveugler, changer d'herbe en drap. Adamo est déjà monté sur la citerne. Il fut la statue de l'ancien combattant, avec un bâton en guise de fusil. Valma saute dans la neige. Allez, arrête avec tes conneries de guerre. On va au château, y a personne. Mais avant, il faut rentrer du bois, sortir dans le froid avec nos mains et nos lèvres gercées, s'engouffrer dans le hangar. Une corvée de tous les jours qu'on accepte avec un truc différent à chaque fois pour détourner les soupirs. Là-bas dessous, il y a la réserve de gasoil, des outils en vrac et la voiture toujours ouverte pour partir en voyage tout feu éteint. Les jours où on n'a vraiment rien à faire. Quand il y en a, on met des fleurs dans le serre-joint. On visse, on dévisse, jusqu'à faire pleurer de verre la petite fleur. On recommence, on la remplace par un doigt, on serre jusqu'au blanc de la douleur. On n'attend pas que ça craque. La patience, les os. Et on détale vers le dehors. Le château sous la neige, c'est la première fois. Il faut escalader les murs, entrer comme des voleurs dans la cour. Valma nous montre le bûcher où était cachée l'argenterie et aussi des armes pendant la guerre. Adamo veut regarder sous le tas de bois. Il faudrait 3 jours pour déplacer tout ça, dit notre sœur. Mademoiselle a récupéré son trésor quand les occupants sont partis. Je fais le tour de la cour intérieure. Nos pas laissent des empreintes en enfilade sur toute la surface, comme une immense chaîne étalée sur la neige. C'est beaucoup de désordre, je me dis, notre passage. Ils ne se rendent pas compte, les autres, avec leurs cris entre des murs si hauts. L'écho doit s'entendre jusqu'au fond du bourg dans la vallée. Et puis, on n'a vraiment pas intérêt à traîner, parce qu'aujourd'hui, c'est le jour du cochon. Un jour à se boucher les oreilles, les trous de nez et à attendre l'apocalypse, comme on l'a appris au caté. Je cours me réfugier dans notre cuisine. Les autres veulent être au premier rang. Ma ville a parfois des absences, samedi, dimanche et jours fériés. Ma ville, toute paupière baissée, où l'eau des fontaines bégaye. Ma ville, où je ne suis jamais né, où je n'ai rencontré aucun seigneur. Ma ville et ses grappes d'encre accueillir les nuits sans étoiles quand rien ne chante. Ma ville, passible de tous les vents, où des hommes pissent dans la rue,
erre tête nue dans des parfums d'avril. Ma ville qui, parfois, porte l'étoffe des ténèbres. Frontière invisible entre le printemps et les Balkans. Toutes griffes arrachées. Petit peuple aux mains tues, ma ville qui prend la fièvre dans le métro à Bellecour sur les doigts sales d'une gamine en fichu. Ma ville où vos deux noms flottent sur ce jour d'avril. Mariana, Simona, brûlée vive dans une caravane à Surville, au milieu des vôtres. Roms enfantés dans la promesse d'un voyage, long comme une rivière. Ne plus être nomade, c'est mourir. Dans ce ressac de Lyon, où déposer vos cendres, vos chants d'amour et d'ailleurs. Ce dimanche d'avril, les lilas seuls portent le jour. Bonsoir. Vous êtes en direct, en studio et en public sur Marronnier Éphémère 69.7. Pour votre émission Les Voix du Jeudi, aujourd'hui notre invitée est la poète et romancière Paola Pigani. Paola est née en 1963 dans une famille d'immigrés italiens installés en Charente. Elle a été éducatrice, elle vit à Lyon depuis de nombreuses années maintenant. Auteure de plusieurs recueils de poésie, elle publie en 2013 aux éditions Liana Lévy un premier roman très remarqué, « N'entre pas dans mon âme avec tes chaussures ». En 2015 paraît « Venu d'ailleurs » et en mars 2019 « Des orties et des hommes ». Tout d'abord, poète et nouvelliste, Paola Pigani remporte le prix Prométhée de la Nouvelle en 2006 pour son recueil Concertine, publié aux éditions du Rocher, avec une préface de Marie Rouanet. En poésie, elle publie Le Ciel à rebours aux Presses littéraires. En 2014, son premier roman, N'entre pas dans mon âme avec tes chaussures, reçoit le coup de cœur de l'association Lettres Frontières. La même année, paraît un nouveau recueil de poésie, Indevine, à l'enseigne des éditions La Passe du Vent. En 2019, elle écrit un roman des orties et des hommes, dans lequel elle raconte la vie ordinaire dans le petit village où elle a grandi. D'autres titres peuplent sa déjà longue et belle carrière littéraire. Parmi eux, Le cœur des mortels, avec des photos de Gilles Vulliano aux éditions La Passe du Vent. La renouée aux oiseaux aux éditions La Boucherie littéraire. La chaise de Van Gogh à La Boucherie littéraire également en 2021. Et maintenant, une pause musicale. Et je veux pas qu'on me dise combien de kilomètres à pied il me reste à marcher. Je veux pas qu'on s'épuise à tout m'expliquer. Laissez-moi des surprises, oh, laissez-moi rêver. Je voudrais pas crever, mais comme c'est des choses qui arrivent, je veux danser souvent avec le diable de l'été, m'enivrer de rire et m'enivrer d'un rien. Je veux passer la vie à n'être qu'un. La vie ne fait pas semblant.
pas crever, mais mon amour, je voudrais que l'on s'éternise dans un bain de juillet, qu'on se saoule de nous en s'offrant des je t'aime, que nos corps s'épousent et qu'ils s'en oublient même, que l'on pende à son cou la mort et ses valises, qu'on la fout dans un trou le temps qu'on s'éternise dans un baiser de lune qui n'appartient qu'à nous, mon amour. Dans l'oreille d'un vieux bonhomme sourd qui frappe la sourde oreille, je fais souvent ce rêve de me faire semblant, celui de mourir d'un œil une fois en passant. Je suis née aujourd'hui. J'ai l'âge de la lumière. J'ai l'âge de la lumière qui descend vers le fleuve. J'ai l'âge de la lumière qui descend vers le fleuve. Qui descend vers la mer. Qui descend vers la mer. Qui remonte à tes pieds. Je suis née aujourd'hui. J'ai l'âge de la lumière. Je suis née aujourd'hui. J'ai l'âge de la lumière. Allez, tous les deux, là, on se calme. L'émission continue, c'est du direct. Je marche en aveugle dans le flot des voyageurs, sous terre, métro, Bellecour. Il m'interpelle. Il est grand. Des yeux nés de l'ombre. À son bras, une femme perdue. À l'autre, une béquille. A du mal à mettre un mot devant l'autre, un pas devant l'autre. La femme enceinte jusqu'à la gorge parle et sait quelques miettes d'anglais. We are Russian, from Georgia. I am a veteran, Chechen War. I love France, dit l'homme à la jambe invisible. Le voyage commence là. Je leur dis, suivez-moi. Trio andante, ma non troppo. Une rame arrive, une autre part. Entre les deux, il faut chercher. Par où la France ? Victor Hugo ? Le grand Charles, le petit Napoléon ? Par où l'été ? La Géorgie est loin, où l'on plante encore des enfants dans la chair des femmes. La Tchétchénie est loin, où l'on saute sur des obus. L'homme qui marche comme un oiseau n'a pas besoin du vent pour vaciller. Dans l'escalateur, il chancelle, tombe dans mes bras. Que faut-il faire de la jambe invisible ? De l'enfant invisible ? L'escalateur s'élève. L'homme retrouve son équilibre. Là-bas, il court encore. Georgia ! Georgia ! I love Paris, Esmeralda. Pour poursuivre le fil de notre émission sur 69.7, Paola Pigani en quelques lignes, en quelques mots. Paola a publié plus d'une douzaine d'ouvrages. Ses origines rurales l'inspirent autant que la ville et ses lisières. Elle revendique une écriture traversière entre poésie et roman pour explorer d'autres vies, l'infini des langues et de l'aventure humaine. Pour, avant tout, rester attentive à ce monde. Au milieu d'un univers fait de ferrailles récupérées et d'outils agricoles, l'imaginaire de l'enfant Paola, puis de l'adolescente Paola, a trouvé refuge dans une petite maison
dont les murs de mots étaient tenus par une langue abondante, mêlant l'italien, le frioulan et le patois des terres de l'exil. Ni message, ni virtuosité, ni vaine parure, la poésie de Paola Pigani se donne à nous dans la simplicité de la vraie vie, celle vécue jour après jour, nuit après nuit, par des gens ordinaires et des corps patients qui, comme elle l'écrit elle-même, portent en eux une tragédie et un opéra muet. Dans son roman le plus récent, Des orties et des hommes, nous sommes au début des années 70, en Charente. Pia est une fillette de 11 ans. Elle vit dans un hameau au rythme des travaux agricoles avec son frère et ses quatre sœurs, toujours prête à donner un coup de main à ses parents qui travaillent la terre en fermage et élèvent quelques vaches laitières. Leurs racines sont en Italie d'où ils sont originaires. À travers la voix de Pia, on s'évade dans un champ, on court à en perdre haleine, on observe la nature, petit plaisir et jeu d'une enfance qui sent bon le plein air et la débrouillardise. L'enfance de Pia, c'est d'abord une rencontre avec les mots, la découverte de la langue secrète et sauvage qui la liera à jamais à ce monde en train de disparaître. Le téléphone n'existe toujours pas chez nous. C'est la boulangère qui apporte les messages téléphoniques de la famille restée en Italie ou en Belgique. Comme elle est toujours échevelée, elle dit « mon époux » en parlant de son mari. J'imagine qu'elle cultive des poux sur sa tête et surtout qu'elle porte malheur car elle annonce surtout, et surtout, les mauvaises nouvelles. Alors là, c'est la gendarmerie qui s'est déplacée. Alors, c'était l'heure de la traite. Papa était au fond de l'étable. Maman vidait un seau dans le tank à lait. Alors, maman, quand elle a vu le gendarme, elle l'a posé à ses pieds. Elle a relevé une mèche qui barrait son sourire pour le saluer. Et moi, j'étais derrière. Le bruit des treilleuses martelait ses paroles sur un rythme plus dur que d'habitude. Et la nouvelle est tombée comme un œuf sur le ciment. Le gendarme, maman et moi, on ne savait plus où mettre nos pieds qu'on regardait comme s'il pouvait nous indiquer la direction à prendre. Madame, votre fille s'est enfuie du pensionnat avec une autre. Alors, vous savez, tous les gendarmes du département sont informés. J'aurais besoin de quelques renseignements pour le signalement et lancer un avis de recherche. Alors, maman, elle a relevé la tête. Et puis, elle a crié « Antonio !» Et maman, elle a couru au fond de l'étable avec le seau vide qui lui battait la jambe. « Adio, adio, Dio !» Adio! Et puis elle est tombée dans une flaque de lait, avec sa peur à elle. Et moi, dans la cuisine, j'ai trouvé Mila, une tartine dans la main, et son livre de classe dans l'autre. Pauvre sotte! Mais comment tu peux lire en mangeant, toi? J'ai crié. Et Mila, elle a répondu, ah! Dans ma tête, je mâche pas et les mots ne font pas de miettes. Alors, bon, tu te manges, toi, à préparer la table. Alors, je lui ai raconté en vrac l'histoire des gendarmes. Maman qui pleurait dans le seau de lait. Valma disparu. Enfin, elle ne comprenait rien, non. Elle est enfermée chez les sœurs, quand même. Et comment elle pourrait disparaître? Enfin,
Ce n'est pas vrai. Elle n'a pas disparu, Valma. On ne s'envole pas comme ça, au-dessus des murs d'un pensionnat, au-dessus de bonnes sœurs. Enfin, Valma, elle n'a pas la légèreté d'un oiseau. Elle ne peut pas s'éclipser sans fracas, sans un cri. Elle ne peut pas aller sur la route sans valise, sans espoir, mais sans nous. Enfin, c'est une blague. Nous qui n'avons jamais voyagé. Valma, elle pourrait nous attendre, hein, non? Enfin, qui va balancer les savates, là, en l'air? Mais on a besoin de sa pagaille à Valma, de Jodassin, de Maguibrante, et puis de ses tortures indiennes. Alors, avec Mila, on a crié tout autour de la ferme et dans les champs. Et puis on est allé jusqu'à la maison en ruine derrière le bois des hommes. Ah, ça fait loin en courant, hein? Et la gorge qui brûle pour pas grand-chose. Des morceaux de bois carbonisé, des mégots, une boîte de conserve éventrée. Alors j'ai jeté des caillasses contre une vieille planche pourrie, des morceaux de colère qui ont rebondi dans un bruit ridicule. Mais de quel droit? Mais de quel droit elle nous abandonne? Mais pour qui elle se prend? Alors j'ai regardé Mila et les murs éboulés où des ronces avaient déjà repris le dessus. J'ai écrasé des coquilles d'escargots creuses comme les questions bêtes que je me posais. Sa vie, mais sa vie trop moche, le collège, la pension, les bonnes sœurs. Mais enfin, on est petite, non? Mila et moi, on est encore trop petites. Et c'est pas à nous d'essayer de comprendre. Vide, comme un vase. Je pousse une porte, le silence au-dedans, pas de vie qui craque, de l'eau sur le carrelage. Ça sent l'hiver, le baptistère, le froid qui enfle aux parois. J'appelle, personne ne répond. Ma voix s'égoutte. Un escalier est là, comme un arbre sans espace. Au verso des planches, des couvertures clouées. Les muses de la misère. Je quitte les lieux. C'est de là que vient la musique, d'un horizon supplicié. La tranchée de la ligne de l'Est, où ne passent plus les trains. Entre les caillasses, les rails désincrustés, des enfants courent. L'excavatrice œuvre dans les chairs noires du chantier. Une fillette fait gémir un accordéon en regardant ses lacets défaits. Autour d'un réchaud à gaz, des hommes mangent debout. Oui, qui sente, si tu ne viens après à me, oui, autrement, ça fait à l'une faire vedere, et toute sta marina d'approcci de resina, me dici guarda la nafamera, che fai? Maruzzella, Maruzzella, mi dice di se l'occhio mare, e mi messa in pietà a me, non dispiacere, stu coro mi fai sbattere, più forte non è quando il cielo è scuro, prima mi dici sì, poi dolce dolce mi fai morire.
Marcella, Marcel. Ouais, que m'ajuta, si tu no viens à m'ajuta. Ouais, bienvenuta, d'avoriar dente te vasa. E vienete noi bella, e da me sta vuchera. Medici guarda la poi zughero, so fai. Tararam, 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 tararam. Maruzzella, Maruzzella, te dice lice l'occhio male, e me mi san pietà me, nu dispiacere. Stu colo me fai sbattere, più forte non è quando il cielo è scuro. Prima me dici sì, poi dolce, dolce me fai morir. Maruzzella, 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 Maruzzella. Toujours avec nous, toujours avec vous, sur Marronnier éphémère 69.7. Enfant, Paola Pigani dévorait Arthur Rimbaud, Jean Cocteau, Rainer Maria Rilke. Elle a voyagé, beaucoup. Il lui en est resté des étoiles noires et des soleils bleus au bout de l'imaginaire. Des nouvelles, des recueils de poèmes en ont surgi, puis aussi des romans. Remarqué, nous l'avons dit, par son premier roman, N'entre pas dans mon âme avec tes chaussures, Paola Pigani a publié en même temps un recueil de poèmes sous le signe de la révolte, Indovine. Paola l'indignée, petite scène de rue, chose vue ici ou là, se succèdent et compose une chronique de la difficulté d'être, d'aimer, de survivre dans une société qui doute de ses valeurs, marginalise, exclut, brutalise les plus démunis, se détourne de tout ce qui dérange. Elle témoigne avec son regard et sa parole fraternelle de poète, s'attachant à décrypter les signes furtifs et les gestes infimes du vivant. C'est donc au présent que s'ouvre son recueil. Je suis né aujourd'hui, j'ai l'âge de la lumière. L'auteur dit aussi son rapport fusionnel au monde des grandes cités, de Lyon à New York, de Rome à Venise. Mais ce n'est pas tout. Les thèmes de l'enfermement, de l'exil, du dépouillement, de l'errance et de la mort, Paola n'a pas eu besoin d'aller les chercher. Ils se sont d'emblée imposés à elle. La voix singulière de Paola Pigani est de celle qui s'impose dès la première lecture. De rue, une odeur de peau, vieillie à l'alcool, des traces de terre sur ses manches, des chaussures qui ont marché 1000 ans. Il se tient immobile, sur la banquette du métro, ne voudrait pas qu'on le surprenne vivant. Ici, on recueille des feuilles mortes, là du verre brisé, et des fonds d'âme. Sur le périphérique, la mort indemne rejoindra le tracé des étoiles. Il y a des passages que brisent l'eau et la lumière. Il y a des pas perdus sous les ponts. Il y a des fraternités au bord du vide. On tend la main vers ailleurs, le corps des mortels s'étire.
Comme une ombre, la ville n'a plus de rive. À corps perdu, nous sommes en elle. Que reste-t-il à franchir? De toi à toi, d'eux à nous. Qui nous fera la peau? Les murs vont toujours par deux, comme les hommes, contre le vent, contre le froid. Y a-t-il une géométrie de la joie pour décoller nos yeux des pavés? Détenue de longues peines, la terre respire encore dans nos poitrines. Le souffle d'un homme ne va jamais contre le mur. S'il traverse la mémoire de ses os et de sa peau, il échappe au froid, il intime au pénitent d'exister. Jetons les rêves trop vieux, fripés de faux printemps, imprécations d'enfants aux démons des placards. Jetons la petite monnaie des morts. Apprenons, détenus de longues peines, à détacher les chaînes entre l'enfance et l'âge d'homme, à ne plus compter les revanches, les victoires, les parties perdues, les parties gagnées. Apprenons à recourir au vol d'un insecte juste pour avoir une vue sur notre corps qui bat d'un sang de cheval. Cherchons dans le ciel un manteau, une voile, pour traverser le bleu une heure ou deux, en fonction de l'orientation des murs et des remords. Déposons là le pacte de naissance, la moitié d'un corps aimé, l'autre moitié sur du papier. Si impossible, relisons dans le sens inverse du roulis de la vie. Ah, pauvre fille, ma ville, tu vivotes, tes jupons sales sur les rails, tu pluviotes. Dans les yeux, tout ce qui brille n'est pas alléché, et peu importe le ciel, on ne regarde que ses pieds. Chaque dimanche, il secoue sa peau au soleil. Les jours de pluie, il ferme les yeux et dort 16 heures. Le ciel partage son temps entre vivre et compter pour rien. Il ne choisit pas. Forcer le jour, forcer le matin, d'un corps silencieux, faire un corps où s'agitent les viscères, les rêves d'être meilleurs, même si tous ont leur fièvre lente. Fin de marché, ils sont deux, leurs yeux pleins de contresens, un fruit à la main et le sucre aux lèvres. La rue frémit d'eau claire, ils enjambent les cajots, les oranges éclatées, pour aller à la rencontre d'un baiser. Les vieux balais font un bruissement d'Éden. Le soleil s'est un peu abîmé derrière des nuages. Une bise inattendue vient agiter les fleurs des champs sur ma poitrine. Je sens des grains de pollen glisser entre mes seins. J'éternue dans le mouchoir que Mila me tend discrètement. Devant nous, le convoi semble avoir aussi. Des gens arrivent encore entre les allées. Angélique, qui marche à petits pas sur des talons trop hauts, son homme à ses côtés, Pierrot, Luc, le village entier et ceux des hameaux alentours. Je me hisse sur la pointe des pieds pour regarder du côté des hommes qui orchestrent l'enterrement. Celui qui conduisait le corbillard a des traits familiers. Je revois sa mèche noire sur le front, son visage qui rougissait à tout moment. Je me retrouve quelques minutes sous le préau, triste,
avec le souffle de l'harmonica qui guidait ma vie nouvelle entre les murs, loin de celle froide. Cette musique qui avait accompagné mes peurs, mes pertes, mes tristesses de gamine loin des champs, il me semble l'entendre à nouveau. Elle vient lécher les stèles, s'enrouler autour de nos chevilles, de nos épaules, du ventre de Valma, des poumons de Joël. Elle monte, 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 comme une prière. Face à nous, avec ses gestes précis, ses mouvements contenus d'employés des pompes funèbres, le garçon n'a presque plus rien du joueur d'harmonica, mais moi, je le fixe intensément, je supplie en silence l'adolescent qui m'a fait découvrir la musique, je le supplie de jouer. Joël, je m'avance pour déposer mon bouquet sur le cercueil. Je revois Nona se passer la main sur la paupière, la tempe. Ses doigts suivaient ensuite toute la longueur de ses cheveux. Elle me disait de faire de même avant de cueillir les orties pour ne pas ressentir la brûlure. Ainsi, m'a-t-elle transmis son geste de traverse entre soi et l'herbe folle. Je ne savais pas quelle était l'herbe sage. J'ai appris que les astres créent des grandes lignes invisibles, où chacun de nous peut suspendre sa vie en état de rêve. J'ai appris que les orties sont envahissantes, elles fleurissent de mai à octobre, et elles ont des fleurs mâles, des fleurs femelles, et elles peuvent grandir au-delà d'un mètre. Ainsi, les orties ont la taille de mon enfance, et les hommes sont immenses lorsqu'ils disparaissent. Leur ombre s'étend à l'infini sur l'écriture, comme sur une rivière en crue où se mêlent les battements de l'eau. De nos chemins, où chaque arbre croisé donnera sa chance à la lumière.
69.7. Imaginée depuis plus d'un an, c'était un peu avant le début de la pandémie, les voix du jeudi prennent enfin leur envol grâce à l'œuvre et à la personne de Paola Pigani. Mais nous souhaiterions également ici remercier Angèle Paoli, le regretté Michel Cornaton, Michel Ménaché et Sophie Joubert d'avoir aussi nourri de leurs paroles notre rendez-vous poétique et musical. Main à saisir, cœur à prendre, sur nos têtes, plus de toi depuis peu. Fini la tristesse des jours masqués ou confisqués, après une année égarée, la liberté est retrouvée. On écrit des livres, romans de la fatigue ou de l'ennui, poèmes de l'existence vive, il y a et il y aura, c'est certain, d'autres mots et aussi d'autres preuves pour l'espoir. Main brûlante, main offerte, bras tendus, la langue se brise quelquefois lorsqu'elle nous permet d'accéder aux limites de l'inconnu. La langue s'inscrit dans la vie et dans l'action. On ne saurait se satisfaire des petites brindilles laissées par le vent ou par des esprits habité par de très mauvais rêves. La langue reste le plus beau virus de la liberté. Lettre au poète. Covid-19. Paola Pigani. Ralentir. Silence. L'âme du monde est en travaux. Sous des bâches antivirales, nos portes se ferment, des plaies sociales s'ouvrent, quelque chose se creuse en nous. Ne devenons pas des cavités où tomberait la mer qui pourrait germer, proliférer plus vite que le corona mondial. Nous ne pouvons plus nous égarer, ni sous le couvert des morts, ni dans nos villes, ni sur nos chemins de traverse, mais l'errance perdure dans les mots, pour chercher la parole de demain. Il nous faut à présent invoquer les mots du bâtir et du respire. Les oiseaux chantent plus fort. Nous avons sur la peau, dans la brume de nos souffles, dans les nœuds de nos gorges, l'empreinte de nos frères humains, tous invisiblement touchés par une vérité commune. Dans les variations du temps, apprises dans les poèmes, nous marchons d'un pas toujours inégal, à l'envers, à l'endroit, avons perdu le sens de l'orientation. Dans nos solitudes nouvelles, nos rues ne s'ouvrent plus que sous une pluie de pétales et de silence. La lune envoie des invitations aux somnambules pour qu'ils découvrent l'ombre des arbres, même en pleine nuit. Dans les fragments des ors volés à notre élan. Mais la vois-tu déjà, cette lumière du soir, filée comme une gueuse entre les grues immobiles
et venir lécher nos terriers. De ces tréfonds renaîtront d'autres forces. Bientôt, nous partirons. Vêtus seulement de nous-mêmes, nous marcherons dans le petit lait de l'aube. Nous retrouverons la beauté où nous l'avons laissée.